Alright, save game, igen. Oké. The grease monkey's mekton is built sturdy, just like himself. Can you imagine how this place used to look before the dead oil flood? That's the mekton with the most. Úgy tudjuk upgrade-elni. Mekton is even mightier. Your head is still spinning. Might want to hold your breath before you head any further. You're about to witness the breathtaking vistas of what's known as the Dead Zone. In the old world, roads like this really led somewhere. Now, most of them lead to disaster. Na, föl kéne mennünk. Hát tudunk. Tudunk. That over there is Steepo Depot, the cliffside that Moog hangs on to. Itt van Mog. Beszéljünk vele. This one's impressed to see you out here. He figured you'd be dead by now. Not many are as tough and clever as you must be. What are you doing here, dude? Claims he goes after the most dangerous game, huge monsters. Okay. Moog says that all your power doesn't do you a bit of good if you're not willing to pull the trigger when the time comes. Choosing what to kill and what to spare are the most important decisions you'll make. You might have a steady aim, but you need to be sure that you pick your targets with care. It's hard to make those life or death decisions for others, but someone's got to do it. Otherwise, they'll do it themselves, and you know they'll miss. When it comes to monsters, he mostly picks who dies. Says it's wild that the world seems to be coming back, but he supposes that means more monsters for him to shoot. Wonders why you work so hard to keep things alive. Bullets help thin the herd instead. Says you should give up on working with the stubborn myriad. He keeps trying to put out their lights and they keep putting up new ones. Says they keep the monsters away. He needs them closer, not farther. But enough of that, right? He says the wildlife, nature, has changed and turned against us. Instincts of survival took over when the world changed. He's not sure about their veggie diet anymore, and if it's changed, who knows what it's done with the chemical composition of their body output. Right now, though, he feels he's come to a point where he's got a pretty clear idea on the whereabouts of monsters, both tall and short.
Thinks that it all hangs on the tree of life. When it started to fail, everything changed. Moog says you must learn to walk before you can run. It takes practice before you can call yourself a monster hunter. A monster hunter. Fortunately for you, he can help. He understands you need to start off with something small before you go big. There's no better place to start than a squip cave. Hunting down a couple of these little critters for yourself should keep you on your toes. Says you stick to the hunting and shots present themselves later. Okay. Moog says you should go hunt for squips in the cave he gave you directions to. Oké, oda kell menjünk a kévbe. Let's see. Megyünk tovább. Hogy tudok oda felmenni az én emberkémmel? Itt a Good kév. thing you love to explore, even underground. Wait, it's the Squip Hole-Up. The place is just filled with critters. You're injured. Took care of it. Back to sneaking around. Stay away from that biohazard. You'll want to wash yourself off for a month. Locked. Be van zárva. Itt már gyalog kell mennünk. Once the volatilization from the nuclear waste evaporated, a volatile gas rose through the soil and infested structures, even Toxanol's own buildings. So, in a way, they caused their own death. Tehát, ahogy mondtam, magunk miatt haltunk meg. Már az emberiség magunk miatt halt ki. Mi van itt?
sludge truck. It'll fill the place up and you can get up to that entrance there. Micsoda zenék vannak itt. Legs won't help it now. Egy fegyót találtunk. Megtartjuk. You need to line up the switches so they match. Just a few moves left. Make them count. Bristles like the hair of an electrified. You need to line up the switches so they match. Vagy jobbra. Ó, Bristles like... You need to line up the switches so they match. Bristles like the hair of one electrified. You need to line up the switches so they match. Bristles like the hair of one electrified. You need to line up the switches so they match. picsába. Bristles like the hair of one electrified. You need to line up the switches so they match. Good. That's enough electric current to initiate the actuators and activate the framework. More light means fewer places to hide. Megyünk följebb. Level up tab. Strength-re rakunk. Look at those Strength-re. muscles. Ja, jó sok minden van, amit itt lehet csinálgatni. Nézzük meg, hogy mit kaptunk először is. Ezt még nem tudjuk felrakni. What? Fits you well. Másra nem kaptunk ilyen jó cuccot? Nem. Rohadjon meg, nem kaptunk.
Semmi, It's all semmi, about how semmi. it's cut. Ó, ez most levittem magunkat. Ezt nem hiszem el. Megyünk föl. Oké, kaptunk valami. Wow. Impressive. Wow. Nagyobb a csap, mint a... Oké. Nagyobb a csap, mint a mostani fegyverünk. Megad csukla? Na, szálljunk be a kis masinánkba. Töm. Tudunk ugrani vele? Oké. Hát de kisütött a nap is. La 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 la. Nem tudjuk. Jó, azt hittem nem tudjuk átugrani. Kitörni ki tudjuk, úgyhogy nincsen semmi gond. Heavy Metal trófit kaptunk. It's a new day to you. Might as well enjoy it. Oké. Nem a legjobb helyen voltunk. Megyünk a Gizmohoz, vagy Guzmo, vagy mi a... Sem a neve. Nem tudunk hozzá menni, miért nem tudom? Hát dehogy nem tudok. Hát megőrítettem magamat, hogy... Belerakja a mókusokat. He says that's enough scripts to sustain the Mekton's claw crane cannon with infinite ammunition. Well done. Okay, then the Mekton go moved. It's not his cleanest invention so far, but it gets the job done. Use it to suck up gooey oil puddles in the Mekton's way so you can pass. Ja, föl kell szívni az made olajat. vehicles before to confront the Jumbo Puff himself, but failed. But this time, it's different. The Mekton will be strong enough to do Do the job, oké. Akkor meg kell csinálni a puff küldetést, ki kell nyírnunk a puffot. Az egyik főgonoszt a 4 közül. It's time to put a stop to the World Eater now. Otherwise, he fears the damage it's caused to the tree already will be too much to handle. Akkor meg kell lőnünk a bosszt. Az első bosszunk. Not even think about taking on the Jumbo Puff on foot. You'll need the Mekton to do the job. Take his word for it. There's time to improve the Mekton before you confront the Puff. There are more wreck boxes out in the dead zone with gear you should be able to equip the Mekton with on your own. Na, mi lesz? He's sure Preppelünk, you vagy? remember enough of what he taught you about upcycling to fit some skronky gear to the Mekton on your own. Gizmo wants to help if he can.
Says you're smart to take care of business while the sun is up. Jó, hát Asks if you've heard about the shootout at Bubfield. Seems surprised you have to go. Gizmo wants to help if he can. Has plenty to do, so no worries. hát tököm tudja igazából. Shield your eyes if the daylight hurts you. Persze, persze, tudjuk, hogy mit kell csinálni, de hogy tudjuk. Szórakozó. Azon kívül, hogy olajat kell szívni. Ne szórakozz, olajat kell szívni, ennyit mondom. Jaj. Itt bajba leszek nagyon. Megyünk tovább itt, aztán meglátjuk. Megpróbáljuk lenyomni ezt a boss-t. Hát, ha sikerül. Imagine that. You could just go to a place like this to get a proper meal back in the old world. Playtime is over. Gross. This place stinks. Wherever you wind up, that's where you belong. A face-off. Gyerekek, merre kéne menni? Megpróbálkozunk ezzel a bosszal. Nem hiszem el. Skronky Stomper. It was legend! It was legend! Have you tried it? Iratkozz fel! Szövé. Végre sikerült megcsinálni. Ne szórakozzunk. Érted? Ennyi ütön után sikerült megcsinálni. Menjünk a bossra. A boss? Milyen a game? Nekem tetszik amúgy a game.
What the fuck? Nem is értem, hogy mit mondanak. Hogy nem jó játék. Jó játék, csak streambe talán nem a legjobb. De a játék az prima. Oké. Nem rossz a játék. Eskü. Megmondanám, ha itt lenne, de... Nem gondolom rossznak. Let's see. Elgyőztük az oszlopot. Nem tudom, hogy hol vagyok. It's Skypook Outpost. The Ankati tribe blew life into that ages ago. Skypook Outpost. Itt egy új outpost. The rain is Őket még nem ismerjük. but wait till it gets to the goo. Let's see. Van egy csomó, megpróbálunk ide bemenni. Cautions you that they're aware you're allied to another tribe. I'm here to trade. Points out they just restocked, so you should be able to find something you like here. És beengednek ide is. He'll let you in just this once. Beengednek minket ide. Nem engednek be, de beengednek. Hoppá! Fegyvereket lehet venni, mindent, amúgy mint egy rendes játékban. Rendeset. Says the place hasn't been doing as much business lately, so there's plenty for you to choose from. Oké. Csak... Ezt mindet rá tudjuk rakni a fegyverre. Olyan sok tudsz van, hogy nem lehet tudni, hogy mit tudsz és mit nem. Várjunk. Nagyon sok gear. Space. Viszont egy gázállarcot? Fel. Ezeket scrappeljük, amik nagyon Broke it down to olcsó. the basics. Lesz legalább scrap materiálunk. Az energy regent azt nagyon föltolja. Critical chance-et, nem baj, ezt fogjuk használni. Ezt scrappeljük, és... Mi van még? Semmi új. Nagyon sok minden van, úgyhogy nem lehet. Vagyis hát még nem igazodtam ki a játékon egészen. The vendor says you can browse his goods anytime during...
Eladunk egy pár cuccot. Hopes your custom is worthwhile. Would be disappointing if you walked away empty-handed. Oké. Eladni kéne, eladni, testvér, eladni. Oké. Hol tudtam eladni? Ott van, sell. Oké. Ezek nem tudom, hogy mik, még mindig. Azt is bedobja, ami rajtunk van? Szemaszkot még fel se húztam. De gáz, azt is bedobja, ami még... Úgyhogy jobb, hogyha odafigyelek, hogy mit adok el és mit nem. Shook on it. Oké, ez... Sok. Kicsit sok. Offers you extraordinary prices for Says the place hasn't been doing as much business. Sometimes it's simpler to just buy what you need. Lehet venni cuccokat, az a lényeg. Wow. Wow, many damage. Bagged that. A done deal. Done deal. Nézzük, hogy vajon ezt össze tudjuk-e craftolni. Vagy ezt. Attack speed. Na, itt sok mindenkivel lehet interaktálni. Shopkeeper claims you won't be able to find better goods anywhere else. Says there's usually a line, but today's your lucky day. Itt is lehet valamit. De mit? Mik ezek, te? Plank scrap. Or backpack. Tudunk venni de nem vettünk backpacket. És nincs pénzünk. El kell adjak valamit.
Ahhoz, hogy egy backpack jó Offers you lenne. extraordinary prices for suggests you take it easy. El kéne adjak valamit. Ezt eladom, ez úgy sincs rajtam. A good deal all around. És veszek egy backpacket. The vendor says you can browse his goods any. Seemed fair. Oké, más nagyon nincs itt. Úgy érzem, hogy... Ezt kimaxoltuk. Megyünk tovább. Folytatjuk utunkat. A bosshoz. Feel like a landed fish? You sound like one. Ready to ride. Defeat Jumbo Puff. Great shot. Crack open that tin can. Ó, gyerekeket, ez... Kell még egy kis interakt a játékba. Egy kis improve. Arra nem tudom, mert ezzel kell elmenni egészen odáig, vagy... Ezt nem mondja el a játék. De gondolom ezzel, nem? Oh yeah! Megcsaptuk. Shot through. How scared of the dark are you?
Merre kellett menni? Ó, nem. Hát merre menjünk? Hát nincs út. Defeat. Oké, hát itt meghaltam. Jó, nem vágom, hogy merre kell menni. Don't blow air, you'll need it. Az furi. Az szívás. Na most mit kéne csinálni? Pounding your chest won't help. Ez egy nagyon jó kérdés, hogy ez a... El fog szólni a játék, hogy én itt meghalok? Oda kéne eljutnom, de hogy? Hogy a rákba jutok el oda? Én nincs. Tehát, hogy ott kéne lehívnom? The grotto. It's deep enough to explore. Alright. Take all. Lyukatásni. Pick up. Na, kaptunk egy lábbelit. Ide gyere, ide vele, Those de. look sharp on you. Menjünk tovább. Valószínűleg
breathe. Keep breathing. Aha. Errefelé kell behoznunk a masinát. Erre kell menni. Vagy mégse. De. Oké. Meg lesz az a boss. Te táncoltatok az előbb, most miért akartok megölni? Oh my god. Ne! Nem gond, nem gond. Itt lesz a boss. Az első boss. Hát igen, így mentünk egyet ide. Jumbo Puff. Itt van a Puff. Daddy. That's a jumbo puff with an appetite. Ain't no fuzz. Better put an end to it before it ends our world. Hú, mennyi életerőt levitt. Nézzük. Oké. Ez jó lesz, szép lesz. Most végtelenített az élete. Jumbo Puff is kicking it up a notch. It's time for an electric performance. Couple of more hits and it's a fried circuit board. Oké. Megint felugrik, rohadjon meg.
down to the stomach. Start What? like a snack, and you'll end up with a ride down the intestinal canal. That's too close to the end state. Look at you, all pooped out. From this point on, there's no way forward but going back in. Mi? Ránk jött a seggébe, beszorultunk a seggükába, úgy haltunk meg. That's too close to the end station. Better move up and away, or be swept out the bowel way. Better pumped out than flushed down. Don't let it happen again. Wow, what a super-sized wormwood. That much of Taurus is pumping at half a beat. You know what to do. You see, it's what's on the inside that counts. That meaty Taurus is already off beat. End it. Oké, ez nehéz lesz így. Guessed it Oh, would yeah. go down with a throw-up. Can it really get any better than that? Megöltük. Beszippantott a seggével. Vágod? Hát ez kész. Jó van. Jó ez. Biomutant. Sikerült békét hoznunk a világ egyik részébe. He thanks you for dealing with the first World Eater. It's a start. You should go see Out of Date and find out what you can about the machine he's named the Ark. You're good-hearted enough, so you'll have no problem getting him to share the information with you. He trusts you know where to find Out of Date by now. He's always been at the foot of the tree, and that hasn't changed. Find and no. Köszönjük szépen. Itt van a Gizmo will gizmo. always make time for you. I appreciate Understands you it. have other places you need to go. Maincast complete. Nézzük meg ezt még itt. Ott van fönt. Oh, wow. Elég messze van. Megöltük az első World Eatert. Hát ez... Amúgy ez a világ kicsit olyan, Steffi, nem tudom, hogy itt vagy-e, mint a Days Gone. Nézd meg az utat. Csak egy kicsit, nem tudom. Kicsit mégis más. That's an intact plant hut over there. Wonder what's growing in it. Is something sinister hiding among the trees? That looks like the inputters need to be linked to get the mind monitor to boot up. It's mind over matter, software over hardware. Success is peace of mind. Biohazard. That's a keeper. Pick up.
Go on, catch it. Come back to the root. Back. Ah, vissza kell vinni a... Aha, akkor lesz complete a quest. Úgyhogy ide visszük, és valamit csinálni kéne. Fölélesztjük az életfáját. Hossz. Itt csinálunk egy mentést, egy manual save-et. És folytatjuk innen.